Pit burger. Bread. Yes, chicken nuggets. Nuggets natin. Bismillah. Maanghang.